Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine dans l'émission musicale de la chaîne, puisque chaque semaine, vous avez droit à de la musique sur Kanal Austral. Oui, dans Parole d'artiste. Alors, ça se passe ici même, Bassin Labou, quelquefois un petit peu ailleurs, dans d'autres studios. Mais en tout cas, une chose est sûre, c'est que chaque semaine, on a droit à de la musique, hein, que ce soit du séga, du maloya, du reggae, du seggae, enfin bref, tout type de musique, on le retrouve dans Parole d'artiste parce que les personnes qui viennent ici sont des artistes par excellence. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir des artistes qui ne viennent pas de trop loin d'ici, de l'endroit où on est. Alors, en tout cas, vous savez où on est ici, on est dans l'est de l'île de la Réunion et dans l'est, il paraît qu'il y a énormément d'artistes. En tout cas, l'artiste que l'on reçoit, il s'appelle Tiancourt Sylvain. Koman i lé, Sylvain ? Ah, lé la, Jean-Claude. Lé la, lé la. Ah, ou koné. Mi apèl aou Sylvain parske nou la grandi ansanm, mi koné aou dopi lontan, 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 hein. Oui, sé bien, sé bien. Ou la té zoué dan légliz dopi pandan dé zané, kan ou té vien la mès, hein, konm la, ou vien, oui, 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 Jean-Claude. Oui. Sylvain Tiancourt. Oui. Ouais. É li lé prézan dovan ou zordi. Li lé prézan, li lé prézan. É sétadir, ou koné, mi lé trè, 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 trè kontan d'ariv la, la, ou trouv Jean-Claude avèk son ékip é tousa, mi di, té, ah, mi sa di bann moun i gard télé la. Hein. Oh, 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 oh. Gard Kanal Austral, parske sa la, ladan i mont aou artis, i mont aou la kuizine, ladan i mont aou mizisien, i mont aou tout. In pé politik sé dèrnié tan, mé bon, oui, la politik, normal, normal. Nou la périod, nou la périod, hein. Ah, moin, mi konpran. Périod létshi, nou manz létshi. Oui, tout zafèr, périod mang, nou manz mang. Tout zafèr, la périod longani, nou manz longani, mé la périod politik, nou manz in ti pé politik. Sink minit azot, banna, sé sa la pou gard Kanal Austral. Tann pa télé la, gard sa. Ali, sa mont dan zafèr. Moin, Sylvain Tiancourt, sa. Sylvain Tiancourt, Sylvain, ou pa ni tousèl parske na osi Romain avèk nou. Koman i lé, Romain ? Bien sûr. Hein ? Sa va, Jean-Claude, sa va, sa va. Nou va parl in ti pé parske Romain, ah, ou lé in ti pé, ou lé shantèr osi, hein, mé nou nora lokazion de revoir aou dan lé zémision la, ou coach in ti pé Sylvain Tiancourt, hein. Ouais, coacher, enfin, donn in ti kou d'pous. In ti kou d'pous. A kèlkin ke mi konsidèr konm in tonton dan la mizik é voilà. Li la mont amoin dé shoz é amoin mi partaz osi sak mi néna avèk li. Ouais, ouais, exactement, exactement. É in partaz mizikal, konm i di. Sylvain. Oui. La mizik, ah, ou la, la, mi koné aou dopi lontan, ou la touzour été dedan. Oui. Ah, banna i paré, i di konmsa, ou lé parèy Astérix é Obélix, sa tonm dedan kan té pti. Oui, oui, oui. Sa té in afèr dopi zanfan. Mèm sa, kan banna té do, do, baba, té, ah, parske kan moin, do, do, baba, fé do, bat pa si do. Hein, té bat si do. Sé pou sa tout morso i komans par do. Mé nou nora lokazion talèr de revenir la-dsi, hein. Oui. Non, mé sé pa in plézantri, parske ou la zoué, ou la shanté, ou la été dan plizièr group, hein, osi, dan l'Est de la Réunion, nou sa pa dir Sainte-Suzanne, Saint-André, hein, Sainte-Marie, mé plito dan l'Est de la Réunion, hein. Kisa i koné pa ou isi dan l'Est, la ? Moin la zoué, nout group, sé amoin la oubli dir, sété le group Nomali. Oui. É mi di aou, sété in group, de oir le morso Le Kafrine, koman i lé, hein. Oui. Déza, la, mi komans demann aou in afèr, Jean-Claude, si ou pèrmèt amoin. Bien sûr. Mi donn in ti bonzour a se bann mizisien la. Oui. La, dan la Marine, mi donn la fami. Dan la Marine Sainte-Suzanne, hein, le quartier de la Marine. Oui. Oui. Xavier Persée. Bien sûr. Sé li la fé le tèks Mon Kafrine la, 6 èr di, nou vien de zoué sa talèr la, la. Ah ouais. Ali la fé sa, mi sa tay. Talèr nou répété, talèr nou sa rozoinn ali, oui. Apré, mi di aou, mi néna in bofrèr, i apèl Harry. Li lé déza si zot plato talèr la, sé li la mèt amoin dan le bin de la mizik. Nou lavé Dédé Kamalo, sé in bon basis, sé li la, sa i gonm gonm dedan. Louis Dalry, té in batèr, sé li la mèt amoin dedan. Ou lavé Stéphane, Marcel de Famia, sé bon. Ah, Marcel, in ti koukou a Marcel, hein. Oui, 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 oui. Nou la zoué pandan 20 an a légliz, nou, ansanm, tou lé dé, hein. Bokou, bokou. Marcel Refamia, hein, in gran artis kan mèm, hein. Ah, bon, bon, imitatèr, mé sé li té mon klavié, li mèt dovan. Ah, ouais, ouais, ouais. Apré, nou lavé Marcel, dan Marcel, banna, Marcel Philéas. Ouais. Ali la mèt in pèrkision dedan, dan mon bann afèr konmsa, ou koné, sa sé kékshoz. Mèm avan mi mor, si mi gingn kozé ankor, mi gingn di ankor, konm tout suit nou pou fé la. Ouais, ouais. Ou konpran sa, ou ? Bien sûr. Bin, sa bann moun konmsa, la, i di, sa fé Stéphane, sa bann moun konmsa, sa dan le group Nomali, hein. É sa, mi lé trè, trè kontan. Mé la, mi di, ah, nou néna ankor dé shoz pou èksplik sa, kan ou la di, lo 15 minit, mi rès out minit, ou poz amoin la késtion. Ah non, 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 pa de minit, parske nou néna zafèr pou di, fo di. Mé néna kékshoz. La, déza, la, mi romèrsi Madia, sé morso la nou pankor ékouté. Hein. Madia la fé. Kas pa la tèt, kontan dézord konmsa, sé in zavoka tonm si la tol, sa. Bin, sa, nou yèm sa, in, zavoka, mé sa, bin, voilà, voilà, hein, bien, Robin. Madia, sé in marmay, le marmay, li la rantré tout de suite, li donn amoin la min. Madia. Madia, l'Indigo la. Oui, Madia Maloya. Oui. Ouais. Bin, na li, li la mèt in afèr si le morso, pétèt, alor k'ou va ékout le klip, va ékouté, mi gingn pa fé son afèr. Ouais, ouais. É ou néna Pascal Mouniama. Oui. Li, sété in pérkision, li la mèt dovan. Sé in boug la aranz mon tèm, sé li èd amoin, lamour. Ouais, ouais. Le morso mi vien di la, la monté, rant in ti koté la. Bon, ouais, mé Sylvain, ah, ou bann morso la, koman nou pé kalifié se morso ? Sé pa du maloya, sé pa tro, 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 tro séga osi, sé in mélanz ant maloya, séga, ou koman ou pé apèl sa, ouais ? Amoin, mi di séga maloya, moin. In séga maloya, alor. Séga maloya. Nou na lé dé, ou. Oui. Sof ke néna inn la rant dan le disko, lot pa ankor. Oui. Hein ? Mé solman, in afèr mi yèm, séga, nou yèm le maloya, bin, mé séga maloya. Si koné poukosa mi di séga maloya, ou ? Hein. Sé parske le fason le moun i pèl maloya, i bat galou. Hein. Séga la, i port le pié, i dans, sé ke lé rézilta. Hein. Ou konpran ? Oui. Sé koman ? Ah, dakor, hein. Sylvain, anfin, Sylvain, Romain, pardon. Na Sylvain, na Romain, na Damien. Défoi, mi mélanz in ti pé, moin la, eskiz amoin, fine ariv in ti pé tar dan la soiré, la. Romain, ah, ou koné Sylvain dopi pa mal de tan, hein. Li, la, son mizik de prédilection, voilà, sé vréman séga, maloya. Ah oui, sé bokou maloya é bokou séga, i fé parti dé stil kan i lé shé li, sé sa ou antann, i rézone dan la kaz. In mélanz de séga ant le maloya é le maloya. Séga, maloya, défoi. Hein. In pé de zouk défoi, mé... Ti fé de zouk osi ? Lé varié, an fèt. Lé varian, hein. Voilà. Èske, hein, li ékout pa nou, hein, nou dé ousa lé la, hein. Li lé pa in ti pé vèr zone rouge, li, non ? Parske la, konm i voi ali avèk sé locks é tousa, dopi talèr, mi voi. Aparaman. Non, mé parske ma pa vi ali shant reggae, moin, la, ou konpran, hein. Si, mé ou koné ali bien, hein. Lé roots mèm. Lé roots mèm. Konm landroi isi, lé roots. Konm landroi, lé roots. Ouais, hein. Li èm bien tout sak lé roots, zen. Trankil. Ah bon, la, Sylvain, sé in landroi k'ou yèm bien, sa, isi, Bassin Labou, la, oui, oui, Jean-Claude, oui, oui. Tré roots, sa. É mi di aou, oua, loksizèn tèr la, nana la. Hein. Nou gingn pa trap sa in pé partou, nou, hein. Hein. Fo ni Bassin Labou pou tousa, mi di, ah ben, fo ni Bassin Labou, mi di, normal. Mi di bann moun, i yèm télévizion, i yèm rogard la kuizine, bann zafèr koman lartis, kan zafèr de beat, la kuizine, tousala, la mizik, tousala. Té, oubli pa Kanal Austral. Ah, li gingn mont azot sa, ou konpran ? Oui. Ah, mi di azot, tourn pa bouton. Lé bon, di tourn pa bouton, hein. Non. Lé bon, alor. An tou ka, nou, tout de suite, la, parske Richard, lot koté, dan la réji, hein, la fine di amoin konmsa, li fine prépar in afèr. Ou la vi dopi talèr, nou lé, ou shakinn in kou d'gitar, moin avèk lé mienn, épi Romain avèk son, koman i apèl sa, ou talèr la, ou ? Hein ? Son toum-toum. Son toum-toum. Romain la di konmsa, ou lé avèk in toum-toum. Koman i apèl sa, ou té ? Ah, mi koné pa, moin, sé ti karon, in ti pèrkision. Ah, pèrkision, mé si lavé pèrkision dan ma min, mé toum-toum. Toum-toum pou li. Hein, lé bon pou Romain. Alor, kèl morso nou sa fé la, tout de suite, la, hein ? Voilà. Ben, nou, morso la i komans an do. Parske ou di amoin konmsa, dopi tan pti, ou shant rienk an do. Sé vré sa ? Hein ? Tout bann morso la an do, hein ? Nou sava tout de suite, lé bon ? Non, non, mé ben, alé, lé parti, nou rovien dan in instan. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Lamour, lamour, lamour. Néna tout lo kèr. Lamour, lamour, lamour. Nou rès si la tèr, hein ? Lamour, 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 yeah, néna tout lo kèr. Lamour, lamour, lamour. Nou rès si la tèr. La limièr va rouv lé zié. Dan nout kèr, li va sorti. Abèl alé dan santiman. Nou tout frèr. Ouh, yeah, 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 yeah. Lamour, lamour, lamour. Néna tout lo kèr. Lamour, lamour, lamour. Nou rès si la tèr. Ah, ah. Lamour, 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 yeah, néna Lamour, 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 nou rès si la tèr. Ouv ton kèr, lès kol tout sa ti mal. Nou tout frèr, ouh yeah. Si la vi a Bondié, mé biz pa moin. Kan mi vien, mi vien oir tèr, yeah, yeah, yeah. Lamour, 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 néna tout lougèr. Lamour, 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 nou rès si la tèr. Lamour, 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 yeah, néna tout lougèr. Lamour, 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 nou rès si la tèr. Alé, ouv ton kèr, lès kol tout sa ti mal. Nou tout frèr, ouh yeah. Mé si la tèr, Bondié, mé biz pa moin. Kan mi vien, mi vien oir tèr, yeah, yeah, yeah. Lamour, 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 néna tout lougèr. Lamour, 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 nou rès si la tèr. Lamour, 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 yeah, néna tout lougèr. Lamour, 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 nou rès si la tèr. Ouh, yeah. Yeah, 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 yeah. Ouh, yeah. Ében, nou rovoila isi mèm, Bastien Labou, apré se morso-la. In morso ousa néna in do, in mi minèr, in fa, in sol. Apré, i rovien ankor dsi, i rokomans, i rokomans, i rokomans, i rokomans. Ziska kan la nuit i ariv isi. Parske, ah, osi la, sa, la, ou arèt pi shanté. Non, ma la ékout in morso. Mé bon, i di, quand je t'aime, j'ai l'impression d'être un roi. Ah, moin, konm la trouv sa, koi, laba, tout sa, bon, moin. Quand je t'aime, ben, sa, sé Demis Rousseau, sa, fé sa, té. Ah, ou, Sylvain, sé vré ? Ben, ma trouv sa bon. Ou trouv sa bon ? Oui. Mé donk, kan ou shant, ou lé konm in roi. Ah, mi yèm aou, la. Ah, ou yèm aou, la, hein. Sa i apèl de l'autosatisfaction. Lé gayar, sa. Oui. Ouais, si tout le moun lavé in ti pé de l'autosatisfaction. Si tout le moun té yèm azot in ti pé. Ah, moin, mi yèm amoin, moin. Bien sûr, té, ben. Nou tout i yèm anou, non ? Oh. Lé bon, hein, Romain osi. Ah oui, lé sir. Ah, nou tout i yèm anou in ti pé, non ? Sé pou sa moin la yèm sa. Hein, de l'autosatisfaction. É la, out morso la, sé, koman i pé apèl sa ? Sé pa in reggae, sé pa in séga, sé, ou la invant out morso. Oui. Ou la kré out morso. Apré, dan le rap la, ouais, ma trouv maloya té pèl kalou, le séga té dan, té, ou kroiz ou. Ouais. Sa pa di lapin kroiz avèk Mimi. Hein, hein. Non, non. Non, lapin kroiz avèk lapin. Parske dan le fon la, mèm in mulé la, hein. Sé le moman la, in ane, le papa in sheval. Ben oui. Hein, donk la fé in mulé. Hein, donk, dan la mizik, la pa problèm, hein, é machin, ou pé kroiz tout zafèr. Oui. Hein. Lé bon, alor. É sé, é vé dir, la poin léspas distans, ou néna lamour. La poin distansiasion. Non, la poin distansiasion, na rienk lamour pou akord anou, si na poin lamour, sak i lé, si par égzanp, ou, Jean-Claude, hein, ou la poin lamour pou fé in spéktak, akèy anou, ben, na rien. Hein. Ben, nou, nou na lamour, koté tèr, non, Jean-Claude, sé lamour. Sé lamour. Lé bon, mikro in ti pé loin, Richard dan kriyé lot koté laba dan le studio. Mé lé pa grav, hein, kan ou koz, gard dan le mikro, parske lamour dan le mikro, hein. Ah bon ? Oui, oui, parske lamour dan la voi, lamour ke sé sa ki transport anou, hein, apré, konmsa i pé transport anou konm la voi. Apré, hein, néna in moun la di konmsa, lamour dan linivèr. Linivèr ? Ouais. Ou koné pa ankor linivèr, mé oui, lé parlé. Hein, ouais. Lamour lé dan linivèr. Oh, ben, ou koné Miss Univers, ouais. Ah oui. Lamour osi, voilà, non ? Bah oui. Sé zoli, sa. An mod mexicain, an mod mexicain. Lamour lé partou, lamour lé dan out bann shanson, hein, lamour, sé sak i fé rézoné dan out gitar, la, parske ou zoué gitar, hein, mé ou lé plis shantèr ke mizisien. Pa konn tro gitar. Je me défends, ti morso konmsa. Apré, hein, fé le shakinn néna son imaz, é shakinn néna son zé mizikal, ouais, shakinn néna, ramèn kékshoz. Sa lamour. Sa lamour. Si ou ramèn rien, ou na rien. Bah oui. Ah ouais, bon. Effectivement, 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 hein. Ou na d'ot morso konmsa. Talèr nou va fé pou la fin de lémision la, in ot morso ansanm, hein. Mé ou la poin ke sé morso-la, ou na pa mal de morso, hein. Èl la di konmsa ke, konm toujour nou parl de lamour, kan i yèm i kont pa, mé ou la pa konté, ou, le nonb de morso k'ou néna, k'ou la fé antretan, hein. Non, Jean-Claude. Hein. Ouais, kan ou néna, ou koné pa, ou, in zour kan ou fé marmay, kan ou néna dan out ti marmay, tousala la. Ah, ma fine fé marmay, moin. Oui, bin oui. Ti marmay osi. Eh, atann, atann aou. Atann aou. Jean-Claude. Oui. Oui, pa sa moulin. Ah. Kan ou ti konbien bonbon fo doné. Bin, moin, bann la mizik, ma mèt sa dan in boit bonbon, moin. Ou la mèt la mizik, tout bann morso la ékri, ou la mèt dan in boit bonbon. Dan in boit bonbon. Ah bon ? Oui. Ah bon ? Ba, konmsa, non, non, mé té bon, oui. Ah bon ? Ba, bèl bon. Bon. Oui, é tousa, é bon, mèt sa la, in ti marmay, in bonbon. É le bonbon, sé in morso la mizik pou marmay ? Tout sé lamour. Ah, tout sé lamour. Ah la la la. Hein, Sylvain Tiancourt, hein. Dé CD, ou la fé osi, ou ? Oui, ma fé. Konbien déza ? Non, sé dé ma fé, hein. Déza, èl té kalkilé. Imazine kan lété an Piros é ant fil rouj. Na lontan, alor. Piros ant fil rouj. Ouais. Pétèt ou té zoué légliz solman, ou ? Ba, té zoué légliz dan sèt tan-la, oui, dan fil rouj. Hein. Mé amoin, mon promié CD la sort dan fil rouj, moin. Ah bon ? La bin fé amoin, amoin, mi parl an 1900, moin. Hein. Amoin, mi parl 1900. 1985, 1998, konmsa, la, i parl 2000, si, bon, non, amoin, mi parl an 1900, moin. Ouais, ouais. Parske dan sèt périod avan 2000 la, hein, avan 2000, ou té shant in bonpé, ou té koné, tout le moun té koné aou. Bin, Jean-Claude, ma di aou in afèr, lot foi la, amoin, mi té zèn osi, moin. Ah, mé nou tout té zèn. Wa, kan, wa, mi té kontan dan ka, kan i pas si la rout la. É pétèt ma lavé in ti randévou avèk Ertine. Wa, konm té... Koz pa tro bien, talèr madam i antann aou la. Ah, li lé kontan, li, parske li koné mi di la vérité. Ba, mé fé atansion, ou konpran. Non, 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 mé bon, hein, pa grav, pa grav, li koné mi di la vérité. Ah, non, garson, lot koté laba, la, oui, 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 oui. Non, non. Hein, son momon. Ah, di, di, bon, donk, ou té dan le ka. Kan mi pas sa. Hein. Mé, par égzanp, la, mi té, non, moin. Hein. Mi pas sèt androi koté pié lastik dovan la méri, na poin djam, na la fèt la. Koupé pié lastik la, la pi sa, hein. Oui, mi té ankor lavé. Ah, ankor lavé, ma di an 1900, moin. Ah, 1900, ouais, normal. Pié lastik, té ankor la. Ouais, kan mi té arivé. Hein, Romain, ou koné pié lastik, ou ? Ah. Té, vit fé, bin, ma fine vi, vit fé, oui, ma fine vi. Pié lastik. Ouais, kan mi té arété la, lavé dé ti drapo, sa, tout la fèt la. Ouais. Ouais, kan mi té arété la, mi sort la rivièr de Moin, mi santé la, moin, pèt ti tantine, pi abit ninport kèl koté, moin, sa, non, parske na podium. Hein. É la, dan tan la, lavé Joël Beg, i okip le bann. Ah, Joël Beg. Fé in ti koukou, Joël Beg. Hein ? Joël Beg. Ah, é bientôt, ti ankor la, ankor prézan la. Ouais, ouais, ouais. Apèl ali. É bon, hein, Salazie la-o, hein, fé in ti koukou tout le moun, Salazie la-o, hein. Tout lé Salazie. Ouais, Radio Salaz osi, hein, ki èm bokou Kanal Austral, hein, Radio Salaz. Mé la, kan mi té arété la, le tan, ti pé atann amoin de kèl koté, mé la vini podium la. Hein. Ah, Radio Crochet, si va dir koi. Ah ouais. Ah, mé sa... Kan ou yèm, ou yèm, ouais. Oh, quand je t'aime, j'ai l'impression d'être un roi. Excusez-moi pour le mot. Voilà. Exactement. Alor, ti tantine, li rès a koté. Pa grav, li va atann, ou mont si podium, sa shanté, ah, Radio Crochet, ouais, dan la vi, na dé priorité. Oui. Esther, dan tan la, ou té koné ou ? Hein. É té donn bann saladié, bann saladié ? Kan té gingn Radio Crochet ? Bann saladié, bin oui, bin oui, sé trap sa, la. Hein. Saladié. La, ou la mèt apré transpor, rien sou, mas apié avèk saladié demin. Konpran sa ? Ah bon ? Ah, ah, la, té rèd, la. Hein. É kan ou gingn in kou fé vant, si ou gingn la, voilà, ou la pèrsi, sa, sé demin. Konm la, i atak plis. Lot, ou lèv in kou, sa va, ou ? Hein. Mé la, kan ou na saladié, ou lé, mé, na saladié. Hein. Hein, té gingn dé ustansil de kuizine, la. Oui. Lorsk ou té shant de Romain, ou pé kroir in afèr konmsa, zordi, sé pi posib, sa. Bin, non, zordi, mi voi, i donn plis bann trik éléktroménazé, dé, ah, in ti pé plis, ouais, lontan, tout sa va, ou té shant dan Radio Crochet, de gingn in boit vèr. Hein ? Kan ou la gingn sa la, Jean-Claude. Pa non, ou té koné sa, ou ? Bin, kan ou la gingn sa la. Kan ou lé bon, lé soi dézièm pri, bin, soi troizièm pri, hein. Oui, oui. Si le zour ou gingn papié, lotri, mé si ou gingn pa, si lé bon la, ou gingn la koup. Gingn la koup. Ah, moin, ma amenn dé koup la kaz. É, on mèrsi in vié man osi. É, Rosie, sé ta moin kan té fé zafèr. Sé déza normal. Ah, difé la arivé la. Ah, dakor. An tou ka, mèrsi bien, hein, Sylvain Tiancourt, nou lavé Romain osi, avèk nou. Nou ariv a la fin de sèt émision. Mèrsi. Déza, li di amoin konmsa, i fo nou sa shant in ti kou pou finir lémision. Mèrsi, mèrsi, Jean-Claude, mèrsi tout zot fami. In dézièm morso. Alor, di amoin in ti kou, koman i apèl se morso ke nou sa fé la ? Sé in morso toujour parèy, i komans an do, an la minèr, an fa é an sol, mé apré, a in moman doné, sa va an fa, i rovien an sol, sa va an fa, i rovien an sol. Ah, kosa la arivé dan morso la, don ? Non, sa lé morso la, la. Zisteman, mi toujour akoz de sa, mi répèt ankor in kou, hein. Sa, sété, j'avais pèrsé, la fé sa, le tit, sété Mon Kafrine. Bin, sa, in morso, déza, mèt anou dési in poin, konèt kékshoz. É mi tien a remèrsi tout la fami pèrsé pou fé sa. É la, la, sa, ti moin, bin, ma vi, kan zot la vi la pozé, la pozé. Ah bon ? Dakor. É sirtou la, èske mi pé dir in ti kozman ? Oui, ou pé dir in ti kozman, si ou gard, koz bien le mikro, ouais. Mi néna in ti remèrsiman osi pou dir, mi néna dé dalon, nou pou fé in ti nafèr la Marine Sainte-Suzanne la. Na Jean-Marc Fahin, néna, di ma présidé. Na Henri, batèr, néna Jean-Luc Faustin, basis, ou néna Jean-Marc Fahin, ritmik, ah, batri. Promié ritmik, non, ouais. Jean-Marc Fahin, ritmik. Ah bon ? Dékal ali, moin. Ah, dékal ali, ah, oui. In gran boug konmsa, ou dékal ali, ou. Alé. É Jean-Hugues, dézièm ritmik. Apré, nou néna solo saksofone, Saïd. Épi nou néna Richemond, Alice, Maman Saint-Denis, li fé klavié dèrièr la. É Jean-Pierre, sé nout gidaz d'ékip. Bin, nou remèrsi azot, marmay, mi fé azot in bonjour kan mèm si Kanal Austral. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi bokou. Mèrsi bokou. Mèrsi, Sylvain Tiancourt. Mèrsi, Romain. Hein, nou fini avèk sèt shanson la. Apèl Kafrine, hein ? Ouais. Kafrine, hein ? Épi apré, bin, nou nou retrouv in semèn proshèn dan lémision Parole d'artiste, toujour sur Kanal Austral. Épi apré, bien antandi, si ou vé retrouv Tiancourt. Ou néna dé klip osi, la, aktièlman ? Hein, dé klip, la ? Oui, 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 oui. Hein ? Néna in klip, la ? Oui, oui. Hein ? Si, néna in klip. Koman i apèl le klip, hein ? Non, lé bon, lé bon, donn amoin talèr. Hein, ou donn amoin talèr, hein, néna in klé, hein, sa amenn la. Ébin, tout lé téléspèktatèr de Kanal Austral nora lokazion de voir le klip la, la, tout de suite apré, hein. Lé bon ? OK ? La mèm. Nou fini avèk se live la, la, épi apré, dan tout lé jour de la semèn, nou nora le klip de Tiancourt. Lé bon, Sylvain ? É mèm, in ti parantèz, oui, sur YouTube, néna in paz i apèl Nomali. Oui. É néna tout sé tit d'avan é tout. Nomani ? Nomali. Nomali. Dakor. É sak nou la prézanté, sé le klip de Tiancourt osi. Dakor. Lé bon. Mèrsi bien. Mèrsi a vous. Mèrsi. Nou nou retrouv la semèn proshèn. Mèrsi tout lékip, hein. Mèrsi. Nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Parole d'artiste sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. La mèm shokolèr, la mèm shokolaté. La poin kalité, dépi nouvèl la Sin-Dni. La limaz dan la ri, la poin pli fièr ke té, zordi man. La li mèm mon kamarad, li néna lo kèr gran konm loséan. Son sourir lé dou, li ranpli nout tèr. Ou li dan son ti min, nana la dousèr, oh nana lamour, li ranpli nout mond amour. Alé pa kroir lé fasil pou in konmsa. Son sourir lé la, é bien zot. Kalité péi, sa lé dou. Kiltir péi, lé toujour anfin. Ali mèm, mon kafé. Ali mèm, mon kafé. Ali mèm, mon kafé. Ali mèm, mon kafé. Rényon fo dévé oir zot bann koté. Ou mèm lé kapab fé oir konm ou lé zoli. Nout kèr lé la, nout zié lé ouvèr. Rogard son sourir, ali mèm mon kafé. Ali pa kroir lé fasil pou in konmsa. Son sourir lé la, é bien son non. Kalité péi, sa lé nou. Kiltir péi, lé touzour alimant mon kafé. Alimant mon kafé. Alimant mon kafé. Alimant mon kafé. Ba, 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 ba.